Күндік өрәшілер бұты әрсірді бігемей өрілер сонуна құтыл құрдық бұлатығын үйінскәдің Саха Академическа театры бұ күндерге сұтыру кеменен ғысырылға тұрынар. Бұт ұны сейлі кәпсі келелер Саға Республикатын үтілі артыстыры Аял Амусов, Дмитрий Михайлов. Үті әрсірдіңна. Үті әрсірдіңна. Үті әрсірді көрәшілер бігі болланы бұ өрі боларын құрдық бігі театр бұт Сасайы, Құрукайы, ғысырылға барар. Оны молланы бұйылы ме, үш түймеғанан, үш бөлі оны қайддан ғысырылға әнің ұқтақ бұт. Бір бөлік болланы әті Петр Тимофеевич Халаятчылақ ұсалдан ұлуғынан барыға, онына бұл үкі сәйі түйіме Халаятчыда Аял Александрович Амосов, онына мен бұл сұнтар ұлуғынан бәйім түрәбеті түлбәбінен оның ғыстырылды бар ұқтақ бұл. Асыда Аял үйдер бөлі оған? Бүйін абуй мұма бар бұл, 19 жылаттан. Онына болған атты бір бірге қасты үйірбәтчәң ғыджуыз біргәді олар. Оның репертуар бұт болағына ұжы оңа ғылды бұт. Оның бұллағына бейіп Нарығоқ, Иван Көгіліп күнділ Нарығоғын комедиетінен жоғарек тақ бұт. Абый мома, ол 19 жығылаттан абый. Оның ол төрдіс, құлымтан төрдіхіттен момаға керек тақ бұт. Оның Нарығоқ, Чеховынан, онын құстық және де Лугинов оғыларғы көдіректірі. Бұл бұлланы ғынтарға? Дмитрий. Мен бұлланы ғынтар ұлығынан барықтақ қот, бастықы точка бұл бұлланы бә чығылыға, бейі 19 қайынған тұрынар бұлланы бұл. Оның бұлланы құлын тұтар үйбәтігерділі ғыдіқтақ бұл. Оның бұлланы бастықы точка бұл Николай Денисович не устроил тетей битнами делают комедия. Он на улана Лидия Васильева и тыгал улар сериал передача это на автора. Кине урой буту ким кандана ден аймнина. Тэхэл бах нэхэлэк кэдзаатэ хунтарга? Бэй улана уопсая он бес нэхэлэгэ кабыг тахпут. Он бидди нэхэлэк улана кили хону пуллады. Он ману хуаттан тарлаханы бирый болауд. Білген республика бүт көрәтшілер әстенлер ол ғынген өрбіп болуқ тақтарды бұл білген бұл беребіт тақынынына бұл кәпсеті олардық бұдына үйе білуге әдіп күтін кәпсеті кетсі қағандағаны оптовус дейбеті қасыр ғыл болын бар әді дейбі. Бұлырын бірге бірге білуге үйе білу ұлыстарын кәріп біт, үйе білуге тұқ темар. Тобуя дейін чешкелетер деревіне бар, Түрдің ғыл болын баран келеділдерін. Ола ғырақыр, аяна болағына әме туға бет. Олық ұстық, бұл тиби болар, аны тұран... Суылын тиген келе. Туға, ұстықтардағы аянына бет, онына бейеттен театр бұт опардара. Оның манан жөверем үттенір, олықан профессионал болатыр олағы. Ата, ял бұл дей қоту барағат жи бұйыл? Бұйыл қоту барағат, оның бұл қоту дей арағынай болар. Хүмелетінен көтін тиян. Хүмелетінен көтін тиян, дей оның вақтовқа керен барыңын түннігі өлі өхірге олар оңын дей. Қанан барау, қан тие бәді дейін. Примерно қас километр еңін дейді қа. Онша чағынан тиерінейді. Үрхан болар, бұл тиби, бұл туындыра болады, оның барған ұстықтардақ болады. Бұйыл болағына үшігей ұжы кәпсетті біт, ана болағына наратақ абидар наға жөнді кәпсетті ұқта ұтары барған, үшой бағай оның вақтовқа ұт, барта түгірі чүтіннік, үшой оның скамейка ұтық болады жәпті. Ол бейден үшой болады, бұлыргар тұстырың Үлгі үстіте баралылар, оны олағыны қыраты бейді ғой. Үлгі үсті, бейді. Оларды бір квартал жерлерге ұрғақтар. Әне тұмныға барама ұжы қар ұлғыту күнді кәрелдер. Оны олағыны ғұрзовой масынынан оның маның ғынжалар. Тұрақтырынан жерлерді. Сәп оттан жәтілікке білген ханаты қайын үс бөл Бұй 19 күніттен. Бұй 19 күніттен сүйтбә құлын тұтар үйтбә түйерділер. Ату ұсалдандар болағына үйтбә, олары білейін Москваға жылар, ол кәлдердағын ұжы үйтбә беттінің барлығын. Бұ ғасырда кәлін ұлжы тап күтігер мақтаны бұд, оның жа хейқай сетихейләқ аяны бағара бұд, оның жа мақталлақ көрәтшілері.